A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv daaih meih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix hnangv deix nor haih longc waac tengx duqv mienh, fai mbuo zorqv mbuo nyei waac tengx mienh zoux qaqv. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux mv deix jauv orqc. Ih zanc mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv ท่าน. ท่าน se mbuo gorngv tauv, tauv domh qiex. Mbuo kouv nyei ziangh hoc, mbuo kuonx nyei ziangh hoc, mbuo faaux jiex fai yangh jauv, maaih ziangh hoc mbuo kouv, mbuo haih tauv domh qiex orqc. Nor gorngv ท่าน, mbuo gorngv tauv, tauv domh qiex orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Yiem naaiv baamh gen kungx hnamv kungx morc, maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Cuotv liuz maiv kaux Tin-Hungh nyei en, yiem naaiv baamh gen maiv maaih jaax-zinh. Baamh mienh nyei hnyouv kungx hnamv zinh zoih, maiv oix bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dorh zinh dorh nyaanh daaih zoux da'yie, laauh luic la'nyauv bueix yaac maiv njormh. Lorz deix ziangh hoc daaih zoux leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zoux Ziouv bun mbuo. Lamh zoux jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih jiex tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, baanh maaih gauh longx oix zuqc buangh nyouh. Lorz deix ziangh hoc daaih zoux leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zoux Ziouv bun mbuo. Lamh zoux jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih piatv tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, baanh maaih gauh longx oix zuqc buangh nyouh. Mbuo lomh nzoih muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux longc waac tengx mienh. Mbuo gorngv taux waac nyei jauv se gorngv daaih camv nzunc aqv, gorngv duqv camv nyungc aqv. Mv baac ih hnoi aengx oix gorngv taux deix mbuo hnangv deix nor haih longc mbuo nyei waac tengx mienh. Waac se maaih longx, maaih ciouv, maaih beqv, maaih suonc. Yiem mbuo ganh ginv gorngv mbuo oix gorngv haaix nyungc waac. Mbuo oix gorngv mbuo nyei waac daaih zoux ndie, zorc mienh, tengx mienh fai? Fai mbuo oix gorngv mbuo nyei waac benx ndau-waav ndie-laengc, benx wuom-zueiz? Haaix dauh haiz mbuo nyei waac yaac siouc mv duqv. Haaix dauh haiz mbuo nyei waac yaac haih laengc ninh mbuo. Yiem meih ganh dingc, yiem meih ganh oix benx haaix nyungc mienh. Mbuo mv dungx kungx hnamv taux, yie daaih dongh mv nyungc mienh, yie benx mv nyungc mienh. Se gorngv mbuo hnangv nor gorngv se bun cing gorngv mbuo yaac benx yietc dauh mba'ngaqc gapc. Kungx hnamv daaih yie cuotv seix hnangv nor, yie daaih hnangv nor da'lauh aqv. Yie daaih yiem faix nyei ziangh hoc hnangv nor taux ih zanc, yie maiv goiv, yie maiv yienc, yie yaac maiv tiuv. Haaix dauh gorngv yie, yie mv oix wuov dauh. Mbuo gaav laaic zoux hnangv nor njaaux haic aqv, hnangv nor mengh longx haic aqv. Mv baac gengh zien se gorngv mbuo benx mv nyungc mienh, naaiv se benx ndau-waav mienh aqc duqv caux mbuo, mbuo yaac aqc duqv caux mv njiec mienh dongh mv nyungc mienh naaiv. Ging-Sou yaac njaaux mbuo gorngv taux oix zuqc hnangv haaix nor gorngv waac. Waac naaic maaih ziangh hoc ninh mbuo gorngv da'faanh mbuo dau duqv mienh horpc ziouc za'gengh njien-youh. Gorngv duqv joux waac horpc ninh ziangh hoc za'gengh longx haic. Gorngv waac naaic mv baac oix zuqc mangc ziangh hoc. Da'dongh wuov joux waac, da'faanh norm hoc gorngv mv benx haaix nyungc, mv baac aengx mingh gorngv ganh norm ziangh hoc fai aengx caux ganh dauh mienh gorngv, mv joux waac ziang naaic mv benx mi'aqv. Mbuo oix zuqc mangc gaax haaix norm hoc gorngv haaix joux waac cingx daaih horpc. Mbuo gorngv waac naaic cuotv liuz, waac-norm, waac-joux, waac-jaax, aengx maaih qiex nyei jauv. Qiex mbuo haih zoux suonc, haih zoux beqv, haih zoux siepv, yaac haih zoux donc. Mbuo nyei qiex mbuo oix zoux ziangx hnangv jangx kouv yaac haih zoux, zoux daaih hnangv jangx henv nyei nor yaac haih zoux. Mbuo longc mbuo nyei waac, longc mbuo nyei qiex hemx mienh, gorngv mienh, dau mienh. Nzunc baav mbuo oix zuqc longc suonc nyei qiex, nzunc baav mbuo oix zuqc longc wuov beqv nyei qiex. Mv baac Ging-Sou gorngv, longc suonc nyei waac dau se bun mienh nyei ga'qiex haih fiu daaih. Mv baac se gorngv mbuo longc ciouv nyei waac nor haih cuoqv bun mienh qiex jiez. Se gorngv mbuo benx cong-mengh nyei mienh, mbuo nyei nzuih haih gorngv cuotv longx nyei maaih wuonh zaang nyei waac. Mv baac mienh hngongx mienh, hngongx nyei waac haih cuotv daaih bun mbuo buatc gorngv dauh mienh guai, maaih cong-mengh fai hngongx nyei. Mbuo hnangv haaix nor longc waac tengx mienh? Se gorngv mbuo oix tengx mienh, mbuo zanc-zanc oix zuqc faix fim mbuo gorngv nyei waac. Mbuo gorngv liuz, gorngv duqv horpc nyei fai? Gorngv liuz mbuo duqv haaix nyungc ga'naaiv? Nzunc-nzunc mbuo oix gorngv waac mbuo ganh zuqc hnamv ndaangc, mv joux waac naaiv yie zoux haaix nyungc ga'naaiv oix zuqc gorngv? Gorngv liuz yie oix duqv haaix nyungc? Joux baav waac gorngv liuz mbuo duqv mienh caux mbuo nzaeng jaax. Gorngv liuz waac bun mienh faan mbuo. Gorngv cuotv mingh bun mienh mangc piex mbuo. Gorngv liuz bun mbuo haiv jangx caux mienh aqc duqv yiem mv njiec. Se gorngv hnangv naaic maiv dungx gorngv. Gorngv daaih duqv haaix nyungc ga'naaiv, mbuo duqv haaix nyungc fai mienh duqv haaix nyungc, mbuo zuqc hnamv taux mienh caux mbuo ganh. Dongh mv deix waac naaiv yie gorngv liuz tengx duqv zuqc mienh nyei fai? Mbuo zuqc faix fim. Mbuo caux a'nziaauc doic gorngv nyei, caux domh mienh gorngv nyei, aengx caux ga'nyiec nyei mienh gorngv nyei waac, oix zuqc maiv nangc fih hnangv. Da'dongh wuov joux waac mv baac mbuo caux mbuo zuoqc nyei mienh gorngv aengx ganh nyungc, caux maiv zuoqc nyei mienh gorngv aengx ganh nyungc. Naaiv se yiem mbuo ganh oix zuqc maaih cong-mengh taux gorngv waac nyei jauv. Ziex nzunc mbuo ganh hmuangv doic gu'nyuoz mv baac laaix mbuo gorngv waac naaic mbuo mv faix fim, gaanv jienv gorngv, huaang jienv gorngv. Mbuo gaav laaic zoux gorngv mbuo gaanv jienv gorngv ndaangc, gaanv jienv gorngv siepv maiv mbuo gauh guai, mbuo duqv hingh mi'aqv. Mv baac za'gengh zien se maiv zeiz. Weic naaiv mbuo zuqc faix fim mbuo gorngv nyei waac. Gorngv liuz duqv haaix nyungc? Gorngv liuz tengx haaix nyungc mienh yaac tengx haaix nyungc yie ganh nyei fai? Se gorngv tengx mv duqv, mv dungx gorngv guangc waac, siou jienv fai guangc mingh gauh yaauc. Se gorngv mbuo oix longc waac tengx mienh, mbuo yaac mv dungx la'guaih gorngv, la'guaih longc waac zoux bun mienh mun, longc waac daav win. Se gorngv mbuo zorqv mbuo nyei waac zoux benx nzuqc, zoux benx cang, fai zoux benx ga'naaiv-laengc, haaix dauh haiz mbuo nyei waac yaac haiz liuz mun. Dauh baav mienh gorngv waac naaic za'gengh gorngv daaih mun nyei. Gorngv liuz bun mienh mun duqv lauh, ninh yaac mv hiuv, fai maaih deix ninh hiuv nyei mv baac ninh baac baac zoux. Mbuo gorngv waac naaic haih daix zuqc mienh nyei. Mbuo longc mbuo nyei mbietc daix mienh, mbuo yaac longc mbuo nyei mbietc zorc mienh. Weic naaiv mbuo gorngv waac mbuo mv dungx la'guaih gorngv. Mv zeiz buatc haaix nyungc oix gorngv ziouc gorngv, zuov dangh ndaangc, weic zuqc nyungc baav naaic, se gorngv mbuo gaanv gorngv cuotv mingh nor, aav dangh mbuo haiz hiuv duqv gorngv mbuo gorngv naaic gengh nyaiv haic nyei sic, mbuo maiv horpc zuqc gorngv, fai mbuo gorngv dorngc waac mi'aqv. Da'faanh mbuo yietv haiz mbuo ganh gorngv dorngc waac, mbuo aengx oix zorqv nzuonx, oix siou nzuonx naaic haiz aqc duqv siou, yaac aqc duqv gorngv tov zuiz, yaac aqc duqv gorngv doix maiv jiex yie gorngv nyei waac. Tov zuiz naaic gauh aqc duqv gorngv. Weic naaiv mbuo oix zuqc hnamv ndaangc, mv dungx la'guaih longc mbuo nyei waac gorngv mienh mun, zoux bun mienh mun. Se gorngv mbuo hnangv naaic gorngv bun mienh mun liuz, nqa'haav hingv mbuo buangh zuqc mienh dongh waac nzuih yaac haih cuotv duqv daaih nyei mienh, nzuih mbiaangc nyei mienh, naaiv nyungc mienh yaac aengx haih daaux nqaang zoux bun mbuo mun. Mbuo duqv jiex nyei fai? Ziouc baav waac naaic haiz mienh yietv gorngv liuz, mbuo za'gengh mun. Dauh baav mienh yiem jienv longx nyei mv benx haaix nyungc, mv baac haiz liuz mienh gorngv nyei waac zoux bun ninh hnyouv mun. Hnyouv mun liuz sin zaangc yaac maiv henv. Sin zaangc yietv mv henv daaih haih benx baengc nyei. Mbuo mienh nyei hnyouv naaic da'faanh yietv mv baengh orn, yietv hnamv camv, yietv nzauh, maaih ziex nyungc bun mbuo guaax hnyouv daaih nor, hnyouv yietv mv baengh orn nor, mbuo nyei sin zaangc yaac mv henv mi'aqv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, oix zuqc goux longx meih nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn nyungc-nyungc yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih. Da'faanh hnyouv mv henv nor, sin zaangc yaac mv henv. Da'faanh hnyouv nyauv, waac yaac nyauv. Ninh yiem laamz nyei jauv yaac nyauv. Mbuo ganh samx mangc gaax mbuo hiuv duqv nyei mienh. Da'baav mienh, weic zuqc ninh nyei hnyouv naaic mv sung, ninh gorngv waac yaac mv sung. Aav dangh mangc ninh zorng-zuqv, mangc ninh nyei biauv, mangc ninh nyei hmuangv doic, mangc ninh hnamv nyei jauv naaic yietc zungv naaic mv sung mv sangv nyei, buatc forqv forqv wuov. Ninh ganh yaac kouv, ninh nyei hmuangv doic yaac kouv. Aav dangh mingh caux haaix dauh yiem yaac baac, ninh nyei waac naaic yiem ninh nzuih cuotv daaih benx ndau waac zoux bun mienh mun, zoux bun mienh nyauv, zoux bun mienh forqv nyei waac. Dongh nyungc waac mbuo oix zuqc simv nqoi. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor longc waac, hnangv haaix nor gorngv waac. Mbuo oix longc waac tengx mienh se mbuo oix zuqc gorngv mbuo nyei waac daaih ceix mienh, zorc mienh nyei maengc. Da'baav mienh maaih lamh nzauh, da'baav mienh hnyouv mun jienv yiem, da'baav mienh nyienz jienv wuom-mueic, haaix zanc yaac haiz nzauh, haaix zanc yaac haiz hniev hniev wuov, haaix zanc yaac haiz hnyouv naaic hniev jienv nyei. Dongh naaiv nyungc mienh ninh mbuo qiemx zuqc mbuo gorngv waac zorc ninh mbuo nyei maengc, zorc ninh mbuo nyei hnyouv. Da'baav mienh haiz nzauh nyei mv baac se gorngv buangh zuqc mienh haih caux mbuo gorngv waac, mbuo muangx ninh gorngv douc zoux bun mbuo haih hnamv duqv tong, zoux bun mbuo buatc taux mbuo nyei jauv, zoux bun mbuo mangc duqv buatc wuov ndaangc nyei zaux-mbiec, zoux bun mbuo haiz haaix jangx m'zing naaic njang, mangc duqv go, m'normh yaac haiz laic, muangx duqv go. Liuz zoux bun mbuo nyei hnamv nyei jauv zingh naaic haiz njang nzengc mi'aqv, haiz heng nzengc mi'aqv. Mbuo oix zuqc longc waac ceix mienh, zorc mienh, zorc mienh nyei hnyouv, zorc mienh nyei maengc. Weic zuqc ninh mbuo gorngv taux ziangh maengc fai daix mienh nyei mienh, mv deix i nyungc jauv naaic yiem jienv mbuo nyei mbietc, yiem jienv mbuo nyei waac nyei. Mv baac meih longc haaix nyungc gauh camv? Meih longc ndau waac daix mienh wuov sung, daix mienh wuov deix waac gorngv gauh camv fai? Fai meih longc ndau waac zorc mienh, tengx mienh nyei waac gauh camv? Longc waac ceix mienh. Liuz mbuo oix zuqc hnamv ndaangc. Hnamv ndaangc liuz ginv waac ndaangc liuz manc-manc cingx daaih gorngv. Maiv dungx huaang jienv gorngv. Jiex baav waac naaic mbuo huaang jienv yietv gorngv cuotv mingh, mv nzunc naaiv haiz mv haih feix aqv, weic zuqc mbuo gorngv nyei waac mbuo haiz mbuo gorngv dorngc mi'aqv. Ginv waac ndaangc. Waac daaih dongh wuov joux waac, mv baac mbuo hnamv mangc gaax hnangv haaix nor gorngv, weic bun mbuo gorngv nyei waac naaic cuotv mingh, bun mienh haiz mv mun, bun mienh haiz tengx duqv zuqc mienh. Nzunc baav mbuo gorngv waac naaic, mbuo gauh mv mbungh yaac gauh mv simv se mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo ganh i hmuangv gu'nyuoz, mbuo haiz zuoqc doic aqv, haiz yiem da'lauh aqv. Mbuo buatc mienh, mangc mienh camv norm dorngx dongh mbuo maiv oix nyei, mbuo haiz youx da'lauh, qiex jiez da'lauh, siou da'lauh aqv. Mbuo ziouc ziang naaic ginv waac dongh waac mun nyei wuov joux waac. Haaix joux waac mun, haaix joux waac doqc, haaix joux waac mbuo hnamv daaih gauh hniev jiex, mbuo oix gorngv joux waac mingh zoux yietc congx buonv bun ninh mba'nziu tong nzengc mingh nyungc wuov, bun ninh yietv muangx haiz liuz ziouc haaix jangx, haiz liemh zeih buoz-zaux mau nzengc. Nzunc baav mbuo i hmuangv gorngv waac naaic hnangv nor. Mbuo ginv waac se mv zeiz ginv waac longx nyei, mv zeiz ginv suonc nyei. Hnangv jangx beiv hnangv, yie oix tov ninh tengx yie nzox lui-houx, ih hnoi yie mv duqv kungx. Meih hnangv daaih nor gorngv, hitv deix meih tengx yie nzox dangh lui-houx oc. Fai ziangh hnoi henh henh nyei hitv deix mv duqv la'kuqv nzox lui-houx oc. Nzox lui-houx yaac zuqc bun mienh gorngv, mienh gorngv yaac mv haih zoux aqv. Fai meih hnangv daaih nor gorngv, lui-houx yaac camv hnoi aqv, mv duqv nzox, hitv deix meih nzox oc, meih yiem biauv nyei. Fai horpc jiex se hnangv haaix nor gorngv, ih hnoi yie mv duqv kungx, yie mv haih nzox lui-houx mv bei, hitv deix meih duqv kungx nor tov meih tengx yie nzox dangh oc. Mbuo hnamv daaih yiem biauv nyei mienh gauh oix muangx haaix dauh nyei waac? Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv. Maaih maaih haaix dauh mbuo nyei sin zaangc. Maiv dongh yie mbuo siou nyei jaa-dingh, yie mbuo kaux meih Ziouv duqv hitv kuonx, dorh yie mbuo ganh jienv nzuonx lorz meih. Yietc liuz duqv yiem meih nyei singx dingh. Yie mbuo dongh Ziouv siang-zeix daaih nyei, tov Ziouv bun yie mbuo duqv cing-nzengc. Meih zoux gorn bun yie mbuo sienx meih. Tov Ziouv bun yie mbuo sienx duqv nyungc. Tov meih tengx yie mbuo duqv njang-laangc, bun yie mbuo faaux taux wuov tin-dorngh, mbuo zaangc taaih meih, ceng meih nyei mbuox. Maaih deix mienh se haiv jangx ginv waac beqv nyei weic paaiv mienh zoux. Mv baac se gorngv mbuo mv dungx ginv waac beqv paaiv mienh, mbuo haiv jangx tov mienh, heuc mienh tengx mbuo. Domh mienh heuc fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo yaac mv dungx mingh paaiv ninh mbuo zoux gorngv beqv nyei. Heuc meih zoux naaiv zoux wuov yaac mv zoux. Mbuo zuqc gorngv, Dorn aac, fai Sieqv aac, a'jang maa la'kuqv mv duqv guon gaengh, tengx maa guon dangh gaengh oc. Hitv deix maa mv yiem, meih dorh meih tengx maa zorqv dangh naaiv la'fapv mingh an jienv huaav gaengh ndaangc oc, yie ndorm janx daaih siou. Mbuo hnangv deix nor gorngv. Fai maaih deix mbuo zoux gorx zoux dorc nyei mienh, mbuo oix zunc mbuo nyei nziex, zunc mbuo nyei muoc, zunc mbuo nyei youz. Mv baac mbuo mv haih gorngv, mbuo ciouv ciouv nyei ngopv jienv mingh, hemx jienv mingh liuz heuc ninh mbuo zoux. Zoux bun fu'jueiv oix zoux mv baac ziang naaic mv zoux mi'aqv, caux mbuo ngaengc mi'aqv, ninh mbuo maiv mingh aqv. Weic zuqc mbuo maiv ginv waac dongh waac heuc liuz bun ninh oix zoux. Mbuo oix heuc mienh zoux haaix nyungc naaic, mbuo zuqc maaih waac, longx nyei waac ndaangc. Mv zeiz gorngv oix zuqc zoux, tov ninh zoux. Tov meih tengx dangh maa, tov meih tengx dangh aa dorc. Naaiv aa dorc zorqv naaiv la'fapv nyei mbuoqc naaiv ndoh ziangx mbuoqc nzuih mi'aqv, hietv jienv ndau nyei oc, dangh tengx dorc hengx dangh hietv dangh huaav ga'nyiec. Mbuo hnamv daaih ninh mbuo zoux nyei fai mv zoux. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv liemh zeih gorngv ziouc heuc ninh mbuo yietv gorngv ziouc bun ninh mbuo liemh zeih ziouc jiez sin daaih mingh zoux. Ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei ziangh hoc, mbuo mbuox liuz ninh mbuo, mbuo zuqc bun ziangh hoc ninh mbuo. Aav dangh ninh mbuo jiez sin ninh mbuo zoux mi'aqv. Se gorngv hitv deix lauh aqv, taux ziangh hoc yaac buatc mv gaengh guangc, mv gaengh dorh mingh nor, hemx maiv fai? Mbuo haih maaih waac gorngv, mv zeiz gorngv heuc meih dorh mingh guangc, taux ih zanc yaac mv dorh mingh guangc, ziangh hnoi nyei ga'naaiv huv nzengc aqv loh. Mbuo zuqc gorngv suonc nyei. Buatc la'fapv meih la'kuqv mienh mv gaengh dorh guangc saah? Maaih buatc la'fapv corc yiem jienv nyei. Hitv deix mbuo aengx naaic gaax, tengx maa guangc mi'aqv fai? Ninh mbuo zoux ziangx. Se gorngv mbuo haih longc waac liuz heuc mienh tengx mbuo zoux gong, mienh mv zoux naaic mv maaih lorqc. Yiem mbuo ganh longc haaix nyungc waac, ginv waac ndaangc cingx daaih caux mienh gorngv, mv dungx la'guaih longc waac gorngv. Aengx maaih yietc nyungc se benx yietc nyungc siou leiz nyei jauv. Mienh gorngv waac nyei ziangh hoc gorngv maiv gaengh setv, gorngv maiv gaengh ziangx, maiv dungx mingh aengx cam ninh mbuo nyei waac. Mv zeiz gorngv gorngv baac mv baac, mienh gorngv jienv ziangx mv ziangx, yietv gorngv taux ndaamv-jauv, mbuo haiz jangx taux mbuo ganh nyei sic, mbuo ziouc liemh zeih gorngv aqv. Fai muangx jienv mienh gorngv jienv nyei mv baac yie haiz liemh zeih aengx oix mingh gorngv, mbuo ziouc gorngv mi'aqv. Naaiv se benx maiv siou leiz nyei jauv. Mbuo oix gorngv waac mv baac mbuo oix zuqc muangx daaih mienh setv mingh, muangx dangh ziangx, muangx gaax mienh gorngv nyei waac se mingh haaix bung ndau. Muangx liuz, se gorngv mbuo oix gorngv, mbuo cingx daaih manc-manc gorngv. Se gorngv muangx liuz haiz muangx daaih gorngv yaac zoux mv cuotv haaix nyungc, tengx mv zuqc ninh yaac tengx mv zuqc yie nor, mv gorngv aqv. Mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc leiz, siou leiz nyei jauv. Mbuo mienh maiv duqv hoqc taux naaiv deix jauv. Lengc jeiv nyei mbuo haiz dongh waac maaih mienh gorngv waac mv baac mbuo kungx mingh cam ninh mbuo nyei waac, caux jienv mingh taux mienh gorngv haaix nyungc yaac baac, mienh gorngv taux lungh mbuo mingh taux mbuo mingh gorngv ndau, mienh gorngv wuom mbuo mingh taux mbuo gorngv douz. Mbuo gorngv nyei waac mbuo mv mangc lungh mv mangc ndau. Mienh gorngv mv mangc dauh mv mangc mbiuic se dongh naaiv. Mienh gorngv jienv mienh nyei jauv mv baac meih mingh taux fapv bieqc mbu'ndongx mi'aqv, meih ziouc gorngv meih nyei sic. Naaiv yaac benx ndau waac mbuo tengx mv zuqc mienh. Aengx maaih yietc nyungc dongh mbuo zuqc faix fim se maiv dungx beic ndiev nzauz mienh daaih gorngv. Mbuo ganh nyei mienh fai mienh nyei mienh fai, mv zeiz gorngv caux ninh dorng jienv ninh nor mbuo gorngv waac longx nyei, gorngv waac gaam nyei. Mv baac dangh mienh yietv mingh pien mingh nor, mbuo ziouc dorh ninh daaih gorngv aqv. Hnangv nor naaiv, mbuo ganh zoux mbuo ganh zaanc, mbuo ganh zoux mbuo ganh nyei nzuih tong. Se gorngv mienh hiuv liuz, nqa'haav hingv mienh maaih haaix nyungc mienh yaac mv oix gorngv mbuox meih. Aqc duqv caux meih zoux kuv doic, weic zuqc meih se bungx maiv duqv hnyouv nyei mienh. Mbuo mienh qiemx zuqc doic ziepc zuoqv nyei, longx nyei, bungx duqv hnyouv nyei, bangc duqv zuqc, jouh duqv zuqc nyei mienh. Weic naaiv, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, nyungc baav sic, mienh bungx hnyouv meih, mienh caux meih gorngv, gorngv baac bun ninh baac mi'aqv. Mv dungx gorngv baac liuz mv baac aengx dorh mingh gorngv jienv mingh, jangv jienv mingh. Da'baav mienh nyei sic ninh mv gorngv mbuox mbuo lorqc gorngv, mv deix waac naaiv yie mbuox meih hnangv oc, meih mv dungx mingh mbuox ganh dauh. Mv gorngv mv baac mbuo muangx waac-jaax mbuo hiuv aqv gorngv mv deix jauv, mv deix sic, fai mv deix waac naaiv maiv horpc zuqc aengx mingh gorngv mbuox mienh. Meih ziouc dingh duqv. Oix zuqc hoqc, hoqc nyienz mbuo ganh nyei waac, hoqc zanv mbuo ganh nyei waac, hoqc zanv mbuo ganh nyei nzuih. Mbuo hoqc douc mbuo guenx daaih nor, mbuo ziouc haaix jangx haih hiuv duqv gorngv norm dorngx gorngv duqv, norm dorngx gorngv mv duqv. Mv dungx beic ndiev dorh mienh daaih gorngv. Mbuo yaac oix zuqc hoqc linc longc waac ceng mienh. Mienh longx nyei dorngx, mbuo oix zuqc hoqc nzamc, hoqc gorngv taux, hoqc daaih douc bun mienh muangx. Dongh mv benx nyei dorngx mbuo mv dungx gorngv. Mv baac mbuo mienh nzengc-nzengc oix zoux nyei naaic zoux haaix nyungc? Mbuo oix zorqv dongh waac mienh zoux daaih mv yaauc nyei dorngx, gorngv waac daaih mv benx muangx nyei dorngx, dongh mv kang sic mbuo haiz maaih dorngx daanh mienh nor, mbuo dorh waac mv benx wuov bung ndau mingh douc bun mienh muangx. Mv baac gengh zien mbuo horpc zuqc hoqc linc ceng mienh, zoux taux guenx, zoux taux mbiaangc. Mbuo mv laanh mienh mv laanh doic, nziex ninh maaih nduoh nyungc longx nyei, maaih nduoh nyungc mv benx hnangv. Mv baac mbuo nzengc-nzengc dorh waac mv benx wuov bung ndau mingh zunh bun mienh muangx zeiz nyei saah? Gengh zien nor, se gorngv haih gorngv waac nyei mienh, maaih 10 nyungc, mv dauh mienh naaic waaic hietc nyungc, maaih i nyungc longx hnangv. Mv baac ninh mingh douc nyei ziangh hoc ninh mingh douc waac longx nyei i nyungc ga'naaiv gaux aqv. Dongh mv nyungc mienh haih gorngv waac, gorngv waac daaih naaiv se weic beu ninh ganh yaac weic beu mienh. Se gorngv mienh za'gengh mv ziangh horngh, za'gengh mv benx, mv zuqc taux meih zunh, maaih ziangh hoc lauh deix mienh ganh zieqv duqv, mienh ganh buatc, mienh ganh hiuv, gauh yaauc mbuo ganh gorngv zeiz nyei saah? Mbuo oix zuqc hoqc ceng mienh, weic zuqc ceng nyei waac naaiv benx yietc nyungc haaix jangx laangh nyei wuom-zingv, benx yietc nyungc buv yorc tengx mbuo henv, benx yietc nyungc dongh waac tengx bun mbuo maaih qaqv nyei waac. Mbuo oix zuqc hoqc, oix zuqc linc, mv dungx nyaiv, yaac mv dungx haiz mv benx gorngv, gorngv maiv cuotv. Ceng ganh dauh mbuo hec duqv ceng, mv baac ceng mbuo ganh nyei hmuangv doic mbuo maiv haih ceng. Meih seix mangc gaax meih ganh nyei m'jangc dorn maaih haaix nyungc dongh wuov meih buatc horpc zuqc ceng nyei fai? Fai meih mangc gaax meih ganh nyei m'sieqv dorn maaih haaix nyungc dongh waac oix ceng nyei fai? Mbuo mv zeiz la'guaih yiem jienv mingh aeqv, haaix norm dorngx mv benx mbuo gorngv wuov norm dorngx, longx nyei dorngx mbuo mv gorngv taux. Mbuo mienh dauh dauh mienh qiemx zuqc gorngv waac longx, qiemx zuqc haiz mienh gorngv waac longx nyei bun mbuo hnyouv kuh yiem. Naaiv mbuo oix zuqc hoqc, mv zeiz yiem ninh ganh haih, hoqc zoux taux guenx, zoux taux mbiaangc. Mbuo gorngv nyei waac oix zuqc gorngv zien waac hnangv, mv zeiz gorngv la'guaih dorh daaih ceng, ceng daaih huaangv gormx fiungc aqv. Mv maaih duqv ndongc naaic, mv baac ceng gau ga'sie se buatc haaix jangx faaux taux gu'nguaaic lungh nzengc. Naaiv yaac mv zeiz. Mbuo gorngv waac mbuo zuqc gorngv zien nyei hnangv, samx mangc gaax mienh, samx mangc gaax ziangh hoc. Maiv zeiz gorngv oix haaix zanc gorngv ziouc gorngv aqv. Oix zuqc mangc gaax mv dauh mienh naaiv mbuo caux ninh gorngv joux waac duqv nyei fai? Fai mv norm ziangh hoc naaiv mbuo gorngv joux waac duqv nyei fai? Mienh guai mienh haih samx haih mangc yaac gorngv duqv horpc ziangh hoc. Gorngv duqv horpc ziangh hoc nyei Ging-Sou gorngv za'gengh longx haic, za'gengh jaaix haic, hnangv yietc ndunh zien jiem nor. Gorngv waac nyei ziangh hoc oix zuqc gorngv taux nzengc, gorngv taux nzoih. Maiv dungx la'guaih zorng jaav waac hoic mienh. Gorngv taux nzoih se mienh gorngv nyei waac naaic gorngv mbuoqc naaiv, mv baac mbuo mingh gorngv naaic mbuo mv gorngv nzengc, mbuo nzauz diqv dien joux baav dorh daaih douc dorh daaih gorngv. Naaiv se haih zoux benx waac. Gorngv taux nzengc, gorngv taux nzoih mienh gorngv nyei, yaac maiv dungx mingh jaa, mv dungx jaa jaav waac, yaac mv dungx zorqv cuotv mienh nyei zien waac. Se gorngv mbuo maiv hnangv naaic zoux, mbuo nyei waac ziouc haih hoic zuqc mienh. Yaac mv zeiz gorngv kungx ngopv mienh. Nzunc baav zoux bun mienh muangx liuz haiz kouv, muangx liuz haiz mv maaih qaqv, muangx liuz haiz nzauh. Mbuo oix zuqc guai taux gorngv waac nyei jauv, weic zuqc mbuo mienh biaux mv ndutv gorngv waac. Jiez sin daaih mbuo daaih gorngv waac, mbuo mv gorngv mbuo muangx mienh gorngv. Ziangh hnoi nyei daaih zuqc muangx mienh gorngv waac fai mbuo yaac gorngv waac. Weic zuqc waac benx yietc nyungc dongh wuov haih tengx bun mienh hiuv duqv gorngv yie haiz hnangv deix nor, yie hnamv taux haaix nyungc jauv, yie haiz nzauh fai, yie haiz njien-youh fai, yie haiz qiex jiez fai, yie haiz kouv. Mbuo longc waac zoux yietc nyungc jaa-sic, dongh haih tengx mbuo maaih kuv doic, tengx mbuo zorc mbuo nyei sin-hlen nyei mienh, tengx mbuo zorc dongh wuov maaih ziex norm dorngx, mau nyei dorngx. Longc waac zorc mienh, longc waac tengx mienh, yaac maiv daan tengx mienh, mbuo ganh hnamv nyei jauv yaac oix zuqc tengx zuqc mbuo ganh. Mbuo mienh hnamv nyei jauv ninh maaih gunv hnamv gunv nzauh, gunv hnamv gunv qiex jiez, gunv hnamv gunv haiz maiv lamh hnamv dorngx. Naaiv se benx mbuo hnamv nyei jauv ninh gunv zoux gunv ndortv jienv njiec. Dongh naaiv nyungc mienh nyei maengc se aqc duqv yiem, ninh haih benx hnyouv nyei baengc, haih benx hnyouv nzauh hnyouv huaang nyei baengc. Mv baac mbuo mienh oix yiem naaiv seix zaangc mbuo hnamv nyei jauv naaic mbuo zuqc hnamv taux gunv hnamv ninh gunv hlang, gunv hnamv ninh haiz gunv henv, gunv hnamv ninh haiz ninh ganh yiem naaiv seix zaangc haiz maaih lamh longc, haih tengx duqv zuqc mienh, yaac maaih dorngx oix zuqc bun mienh tengx mbuo. Mbuo yaac oix zuqc ginv doic. Se gorngv mbuo mv ginv doic, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic benx haaix jangx la'fapv nor. Da'baav nyei waac laih hlopv, da'baav nyei waac naaic benx ndo waac, waac zaanc. Da'baav mienh gorngv waac se kungx gorngv zoux bun mbuo nyei hnyouv haiz mv sung nyei hnyouv. Dongh naaiv nyungc mienh gorngv nyei waac haih hoic zuqc mbuo. Meih caux haaix nyungc doic, caux haaix nyungc mienh, meih ziouc duqv wuov nyungc mienh. Mbuo nitv fatv haaix nyungc mienh, mbuo ziouc hnangv wuov nyungc mienh. Weic naaiv mbuo caux doic mbuo yaac oix zuqc ginv. Yie mv dauh doic naaiv yie gunv caux ninh gunv longx fai? Caux ninh benx doic nyei ziangh hoc, ninh ceix duqv zuqc yie, yie yaac haih ceix duqv zuqc ninh nyei fai? Fai zoux jienv doic lomh nzoih gorngv waac gorngv mingh gorngv daaih, lomh nzoih haih nanv jienv buoz mingh biu ndortv wuov ndiev wuom, fai haih mingh ndiux jaang nyei fai? Waac se haih baeng mbuo faaux caux ciev mbuo njiec. Naaiv yiem mbuo ganh ginv gorngv mbuo oix zoux haaix nyungc mienh, yaac oix caux haaix nyungc doic. Haaix dauh mienh hnamv haaix nyungc jauv yaac baac nor gorngv, yie benx nyungc mienh, da'faanh maaih mienh oix caux yie, yaac caux yie zuoqc nyei nor, bun cing gorngv wuov dauh mienh hnamv nyei jauv caux yie leih mv go. Yietc nzopv mienh caux yietc nzopv mienh hnamv nyei jauv mv fih hnangv, weic naaiv ninh mbuo gorngv nyei waac yaac mv fih hnangv. Mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx meih mbuo. Ih hnoi meih gorngv haaix nyungc waac bun mienh mun hnyouv nyei fai? Ih hnoi meih haiz haaix dauh gorngv haaix nyungc waac bun meih haiz mun hnyouv nyei fai? Liuz meih ganh oix zuqc dingc meih hnangv deix nor gorngv waac weic haih tengx duqv zuqc mienh. Tov Ziouv ganh tengx mbuo yietc zungv orqc. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc mi'aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.